本日座長を務めますのは、九州大学アジア・オセアニア研究教育機構研究推進ディレクターのスコット・バレンタイン教授です。バレンタイン先生、よろしくお願いいたします。Great, thank you, Hisakawa-san. Many thanks to all of the team members of QAOS for organizing our Brown Bag series. Welcome all of you to our 45th Brown Bag seminar. This is a fresh year starting now in April, so we welcome you to a new season. We have a wonderful guest to kick off the Brown Bag series this year. Professor Chihaya Adachi, who's a distinguished professor in the Department of Applied Chemistry in the Faculty of Engineering at Kyushu University, will be joining us today. Prof. Adachi is actually an alumnus from Kyushu University, and he's enjoyed a very diverse career before finally returning to the Kyudai family. So, you know, how about in terms of academic and educational success, having, you know, one of our own alumnus being able to come back and bring his expertise back to Kyushu. Prof. Adachi is also director of the Center for Organic Phototronics and Electronics Research, which is delightfully named OPRA, I guess. He's worked in industry, serving in the Petro Products R&D Center of RICO, and has enjoyed a diverse academic career, having held positions at Hsinchu University, Princeton University, Chitose Institute of Science and Technology, and now, of course, back here at Kyushu University. Work these days in fields such as advanced energy technologies requires very well-rounded scientists. You know, these days, the technology is such that the ability to focus in isolation in your field is extremely difficult. In Prof. Adachi's case, he draws on deep experience in chemistry, physics, and electronics to guide his work in developing organic light-emitting materials. Work in this field is really exciting because in many ways it reflects the very edges of the knowledge frontier that define human technological advances. Many of the products, many of the technologies that Prof. Adachi is working on today will be in some of your products in the very near future. Today, Prof. Adachi is going to introduce us all to his fascinating work in organic optoelectronics. So with that said, Prof. Adachi, thank you for joining us. The virtual stage is yours. Scott 先生、ありがとうございます。ご紹介ありがとうございます。じゃあ早速よろしいですかね、シェアしても。はい、皆さん、こんにちは、九州大学の応用学問の足立です。今日はまあお昼休みということで、多分昼食でも取りながら気楽な気持ちで、聞いていただけるといいかなというふうに思います。まあ、私たち今日の、キーワードは OLED、有機 L ということなんですが、この O はオーガニックですね。 LED は皆さんご存知かと思いますが、まあ、有機物を使った、LED の話を、します。でこれは、まあ、九州大学から、本当に画期的な技術が、生まれて、まさにその基礎研究から実用化までというところを私たち今包括的に研究開発を、進めています。皆さんの、身の回りの生活で光っていうのはやっぱりすごく大事な、機能を果たしていると思います。まあ、一つは照明としての明かり、それからもう一つは情報ディスプレイとしての、あれですね、インターフェースとしていろんな情報機器を皆さん使われていると思いますが、すべてディスプレイというのが機械と、人間のインターフェースとして機能しています。まあ、明かり、人類はまあ、ろうそくを燃やしたりいろんなものを燃やした明かりとして、利用していたわけですけども、まあ、エジソンの発明した電球ですね、まあ、これだけ実は30分ぐらい話せますけど、今日はもう話しませんけども、で蛍光灯、そして LED、まあ、皆さん LED も知っていると思いますが、でその先の技術にあるのが実は OLED、有機物を使った OLED、LED ということになります。
これはもう私どもの研究室で作った、プラスチック基板の上に、オレットを作ってありまして、自由にこう折り曲げることができる、まあ、非常に重量の軽い、ディスプレイなんかを作ることが、できます。オレットの構造はどんな構造かというのがこの図なんですが、ですね、まあ、ガラス、例えばガラスの基板の上に透明電極があって、その上に有機物質で電流を流す層があります。ちょっと後で詳しくお話をしますが、でその上にまた電極がついていて、まあ、2つの電極の間に有機物が挟まっていて、上からマイナスの電流が、下からプラスの電流が流れてきて、で電子とホールが再結合してエネルギーの高い状態ができて、それが失活するときに、青、緑、赤といろんな色がこう発光するというものです。まあ、つまり電流を、光に変換するデバイスということに、なります。でここで実は大事なのが幕圧なんですけど、皆さん100ナノメーターっていうとどのくらいの幕圧かって皆さん想像つきますか？髪の毛の太さですね、まあ、若いあの学生の皆さんだと髪の毛の太さの直径大体30ミクロンぐらいです。で僕はもう50代なんで、大体20ミクロンぐらいちょっとあの髪が細くなってますけども、この100ナノメーターっていうのはあの30ミクロンの300分の1の厚みだ、ものすごい薄いですね。もうちょっと想像できないぐらい、コンマ1ミクロンっていうすごい薄い厚みになっています。ここは実はすごくキーポイントなんですね。ここはちょっと覚えておいてください。でこのオーレットというのは、まあ発光する材料をいろいろ変えていくと、光の三原色である、青、緑、赤、どんな色でも出すことができますし、まあ、視野角が広いとか、応答が早いとか、それから薄膜で固体 あのデバイスを作ることができるという特徴がありますが、一番のポイントはほぼ 100% の効率で電流光に変換することができるということなんですね。皆さんすごいと思いませんか？ 100% ですよ。100個の電流を流したら100個のフォトン、光をこのデバイスから取り出すことができるということなんですね。これが有機物を使って実現することができています。まあ、非常に高性能なので、まあ、いわゆる携帯電話とか、それから薄膜テレビなんかにもいろいろと今、実用化がどんどん進んでいるというところです。博多駅、皆さん行ったことあると思いますけども、博多駅のコンコース、ちょうどあのエレベーターあのあれです、ね、東急ハンズとか上がってくエレベーターあると思いますけども、あの反対側に実はこのオーレットテレビがインストールされてるんですね。でこれすごく大きくて7メーター ×4 メーターっていう非常に大きなディスプレイが、設置されていて、まあ、いろいろの JR 九州の広告媒体として使われています。まあ、非常に綺麗な画像が出ているので、ぜひ皆さんよければ一回ちょっと見てみてください。もしかしたらみんな見てるんだけど、これがオーレットだってことは気がついてないかもしれないですね。もう値段もビッグで、JR 九州の人と話したら、だいたい1億円ぐらい値段するっていうんですけど、JR 九州は1週間の広告費が、あのこのコンコースの広告代だいたい500万ぐらい入ってくるらしいんですね。そうすると年間53週あるから、だいたい 2.5 億の、収入がこの広告代であるので、まあ、1億はそんなに高くないよっていうふうに言われていました。はい、車、あ、これはですね、テスラなんですけど、僕はちょっとテスラに乗る機会があったんですけど、テスラはこの17インチのこういうピタッとしたこうフラットパネルディスプレイくっついてるんですけど、車って全部こう曲線じゃないですか。直線のパーツってあんまないほとんどないんですよね。で、やっぱディスプレイはこう曲がってないといけないっていうことで、多分近い将来は、例えばこのダッシュボードが例えばカーナビゲーションになったりとか、まあ、スピードメーター、それから窓ガラスにこう、まあ、シースルーディスプレイでいろいろと情報が出るという、こういう新しい車が出てくるだろうと期待されます。まあ、実際今シースルーディスプレイなんかも、あの、もう実用化のステージに今入っていますし、それから、将来的には例えば皆さんの家庭のインクジェットプリンターで、ディスプレイを作るっていうことが可能になってきます。それは僕らは有機物を使っているからですね。あのインクジェットプリンターの中にそういう電子材料を詰め込んであげて、インクジェットで打つことによって新しいディスプレイができる。もうあのカスタムメイドのエレクトロニクスを皆さんの家で作ることができるようになるかもしれないですね。そんな世界が有機エレクトロニクスでは、書いているという状況です。じゃあさて、ですね、
どうして有機物に電気が流れるのって話をちょっとここでしたいと思うんですが、基本的にはその皆さんあの電気の基本的な知識があると思うので、陽極と陰極っていう2つの電極の間に有機物がこれ挟まっています。これ今アントラセンという物質なんですが、で、アノード、陽極からはプラスの電流を入れてあげます。プラスの電流を入れるってことは、実は分子から電子を1個引き抜くんですね。で、ラジカルカチオンという状態ができます。から、陰極の方からは電子を入れてあげます。そうするとラジカルアニオンという状態ができます。で、このラジカルカチオンとラジカルアニオンがずっと動いていって、衝突すると励起状態ができて、ここから元に戻るときにこの光が出ると。これがオーレットの、メカニズムということに、なります。実は僕は学生の時ですね、皆さん、今日学生の方たくさんいらっしゃると思いますけど、もう30年以上前ですね、1988年の頃から、このオーレットの研究をやっていて、まあ、その当時ですね、世界でもそのイーストマン・コダック、アメリカの、チンタンっていう研究者、それから九州大学の僕のスーパーバイザーの斉藤翔吾先生率いるチーム、この2つが世界でこう競っていたという状況です。まあ、この時作った僕のデバイスが、これ写真持ってたんですけど、量子効率 0.1% ですね。ってことは、まあ、1000個流して1個ぐらいしか光らないっていう、そんなデバイスでした。から、まあ、耐久性もほとんどなくて、まあ、2、3分するとこう死んでしまうということで、まあ、有機物質に電流を流して燃えないのっていうのが皆さんの最初のやっぱりインプレッションだったんですね。ところがその20年30年経つと、本当に方法劣化しないような、最先端のエレクトロニクスで使えるようなデバイスまでこう成長してきたというところです。その1990年ですね、今でこそオーガニックエレクトロニクスっていう言葉がもうエスタブリッシュされて、ジャーナルもこう出てるんですね。僕もこのジャーナルのエディターをちょっとやっていたんですが、この1990年当時っていうのは、もうほとんどもう有機物質エレクトロニクスをやるっていうことは、もうちょっと非常識っていうふうに皆さん思っていたと思うんですね。で、ところが今ではその非常識が常識になって、有機物質を使うと本当に先端的な、もうそれもエナジーセービングのデバイスをこう作ることができるようになっていると。今だから世界中でこのオーガニックエレクトロニクスの研究っていうのが、盛んに行われています。ここにクリアファイルがありますけど、このクリアファイルに例えばテスター当てても絶対電気流れないじゃないですか。こういうプラスチックのフィルムは皆さん絶縁体だと思ってますよね。で、それは正しいんですけど、でも発想をちょっと変えて、今日だから僕の話を聞いたら、プラスチックには実は電気を流すことができるって考え方を変えてほしいんですね。で、それはどういうことかっていうと、その薄膜を使うということなんですね。100ナノメーター、コンマ1ミクロン、髪の毛の太さの300分の1のすごい薄い膜を作ってあげます。それは僕の、この今、バックグラウンドにあるこのクリーンルームというところで、もう埃がほとんどないようなところで作るんですけど、100ナノメーターっていう薄い膜をこれ作ってあげます。そうすると、そこに例えば10ボルトっていう電圧をかけます。まあ、このプラスチックのフィルムに10ボルトかけたって電気流れないじゃないかって皆さん思うわけですね。で、ところが、よく考えると、100ナノメーターに10ボルトということは、1センチに100万ボルトの電圧をかけることに相当するんですね。100万ボルトですよ、皆さん。すごいですよね。ちょっと、要するに、薄い膜を使うから、電解強度としては、1センチに100万ボルトをかけるのと同じ効果が出てくるということなんですね。いやー、100万ボルトもかければ何でも電気流れるようになるなって皆さん何となく思いますよね。まさにそういうことが起きているということなんですね。だから、絶縁体として、もう高校の教科書、大学の教科書にもプラスチックは電気流れないって書いてあるわけですけど、それは嘘なんですね。実はプラスチックでもすごい薄い状態作ってあげると電気が流れるようになるということなんですね。なんで皆さんの考え方を今日からちょっと変えていただきたいと思うんですが、実際にそのプラスチックの中でどれくらい、まあ、プラスチックとは有機物質の中でどれくらいの速度で、電流が流れますかっていう量があるんですけど、これがモビリティという量になります。で、モビリティというのは、まあ、動きやすさっていう指標ですけども、センチメーター上パーボルトセカンドという単位なんですが、これは1センチに1ボルトをかけたときに、
どれくらいの速度で電子とかホールが流れますかっていうのをこれ測定した結果なんですね。で、これ、まあ、ナフタレンとか、あのアントラセン、こういうベンゼン化3つ疾患したやつとかね、ピレンとか、こういろんな物質がありますけど、この物質の固体薄膜の中をどれくらいの速度で電子とかホールが流れますかっていうのを測定してあげると、なんと移動度1ぐらいの値が出るんですね。だから 1センチ1ボルトかけると、1秒間に1センチぐらいの速度で電子とかホールが流れるということを、意味しています。じゃあなんでそのこういうフィルムは絶縁体なんですかっていうと、実はその電極からその有機物に電流を入れるところがすごく難しいんですね。今日すごくあの例え話でお話ししますけども、有機物質を高速道路だと思ってください。ハイウェイですね、高速道路だと思ってください。で、金属を、一般道だと思ってください。で、今一般道から高速道路に電子とかホールっていう車を入れなきゃいけないんだけど、一般道から高速道路の入るところにはすごい大きなバリアがあるんですね。エネルギーのバリアがある。なので電子が高速道路に入ることができないから絶縁体になっちゃうってことですね。で、ところがその1センチに100万ボルトっていうものすごい電圧をかけてあげると、この一般道から高速道路に電流を入れてあげることができます。電子とかホールを入れてあげることができるので、一旦高速道路に、電子とホールが入ってしまうと、高速道路の中を電子やホールが動くことができるということなんですね。だから、まあ、こういうプラスチックのフィルムが絶縁体であるっていうのは電荷が入らないからですね。だけど一旦この中に電荷が入ってしまうと、ある程度の速度で動けるっていうのが実はプラスチックの持ってる本質的な性質ということになります。なので車が入っちゃえば、高速道路にキャリアが入っちゃえば、高速道路の中を車が流れて電子とホールが再結合して、ここで発光が起きるということになります。 よろしいですかね。有機物は電気が流れるっていうのをちょっと皆さん今日もあのそうですね、ちょっと豆知識として持っていただけていいかなと思います。それからもう一つ大事なのがポイントが、有機物はよく光るっていうことなんですね。まあすごく身近なところだと蛍光ペンとか毎日皆さん使っていると思いますけど、蛍光ペンっていうのは紫外線を吸収してそれを、他の波長に変換して、光ってるんですね。で、この変換効率はほぼ 100% です。それからあとバイオルミネッセンス、ホタルの発光とか、これだいたい今 40-50% ぐらいだって言われています。からケミルミネッセンスもほぼこれ 100% だ、あの化学反応が起きてるっていうふうに言われていて、有機物のもう一つの大きな特徴ってのはよく光るってことなんですね。ほぼもううまい分子を作ってあげると 100% の効率でこれ発光させることができるっていうのが有機物の大きな特徴になります。そうすると有機物は電気も流すしよく光るっていうことだから、そうするともう LED に最適なあの材料であるってことにあの気がつくわけです。そうですね、ちょっとこれ飛ばすかなこれちょっと飛ばしますね。で、じゃあちょっとあの電気冷気のお話をしたいんですが、ちょっとここは難しいので、あ、そうかなってなんとなく聞いておいてほしいんですけど、まあ、プラスとマイナスの電流をこれ有機物質に流してあげます。そうすると、まあ、再結合するっていうお話をしたんですけど、で、この時に実は有機物には一重光状態と三重光状態っていう2つのこういう冷気状態できちゃうんですね。で、これが一重光状態 25%、 これ三重光状態っていうのはこれ 75%、 どうしてもスピン、電子はスピンを持っているので、スピンの組み合わせで一重光が 25%、 三重光はこれ 75% できてしまうっていうルールがあります。そうすると、結局三重光ですね、ここからの発光を使わないと高い効率は得られないということになります。僕はあの2000年の頃にそのアメリカの大学でこの三重光から光らせるっていうプロジェクトに参加をして、このイリジウム化合物を使うと、まあ、ほぼ 100% の効率で電気を光に変換することに成功したってことを実は報告してるんですね。これ2000年ぐらいです。ただこのイリジウムを使わなきゃいけないっていうことで、イリジウムってのは地球埋蔵量限られてレアメタルなので、まあ、使いたくないわけですね。で、僕は日本に戻ってきて、このイリジウムを使わなくても高い効率の出る素子を作ろうっていうことにチャレンジをしました。まあ、それがだから大体2002年、2003年ぐらいから始めて、
って2012年、だいたいね、一つの技術が完成するのはやっぱり10年ぐらいかかっちゃうんですね。1年、2年じゃやっぱできないですね。10年ぐらいかけて、実はこの2012年に、この物質、これ化学系の学生さん見ると、おお、なんとなくわかると思うんですけど、ジシアノベンゼンってこれアクセプタンですね。で、この周辺のカルバゾールってのはドナーなんですけど、この分子が100%電流を光に変換することができるわけ、できるということを僕ら2012年に見つけました。で、これって1時間ぐらいで合成することができて、で、かつレアメタルを含んでないので、非常に環境に優しくて、ありふれた、有機物質で100%電流を変換することができたということなんです。で、これどういう原理かっていうことなんですけど、さっきその三重光を使うって話をしたんですけど、僕らやった技術っていうのは、この一重光と三重光のエネルギーギャップをほぼほぼゼロに設計したんですね。このギャップを今三重光上に上がっていますね。そうすると一重光三重光のこのギャップがゼロになると、三重光から一重光にエネルギーが移動して、一重光から光を取り出すことができたという技術です。これすごくわかりやすく言うと、これまあプールだと思っていただいて、一重光のプールと三重光のプールがあって、この水面が揃ってしまったと。で、このプールの下に穴が開いてるんですけど、実はこの穴の大きさが三重光の穴に比べて一重光の方が1000倍ぐらい大きな穴が開いてるんですね。そうすると水面揃っちゃうと、今まで三重光で光っていたものが一重光に移動してきて、で、ここから100%の効率で光らせることができたっていう、そういう技術なんですね。なんかこう、ちょっと魔法のような 思われるかもしれませんが、実はどうやって分子を設計したかっていうのが、その答えが、実は大学の学部で習う量子化学の教科書に書いてあったんですね。僕ら、その授業で教えている、量子化学で教えているその理論式があるんですけど、その理論式の中に、その一重光と三重光のギャップを小さくするためには、こういう式を満たせばいいということが教科書に書いてあったんです。で、この教科書に書いてあることを僕ら信じて、この式を実現する分子っていうのがさっきの分子なんですね。で、それで100%電気を光に変換することができたということです。なんで、教科書に書いてあることってすごく大事で、なんか学部の時に授業を受けてると、あんまりなんかどこが大事だかわからないっていうことあるわけですけど、でも研究の現場に来ると、実は教科書に書いてあることはすごく大事だっていうことがよくあります。で、有機物質の非常に面白いところはですね、なんかすごい難しいことやってんじゃないかって思われるんですけど、実はもうほぼちっちゃい子供がやってることとあんまり変わらなくて、皆さん多分レゴブロックでいろんなもの作った記憶があると思うんですね。車作ったりとか家作ったりとか、レゴブロックのパーツを組み合わせれば何でもできるじゃないですか。で、それと実は有機化合物は一緒なんですね。有機物質の反応メカニズムを理解してあげると、例えばこのカルバゾールとジシアノベンゼンをこれ、反応させるとこういう物質ができるっていういろんなルールがあるわけですね。で、そのルールをきちんと理解すると、最終的にはこういう複雑な物質をこれ作ることができます。なので、僕らがなんか難しそうにやってるのは、実はちっちゃい子供がレゴブロックでいろんなものを作ってるのとほぼ一緒だと思うんですね。で、今まで人類が持ってなかった新しい物質をこう作ることができるという、すごい面白い分野だと思います。で、最近はその量子化学計算とか、スーパーコンピューターの性能が非常に上がっているので、実は例えば、こういう分子構造をコンピューター上で書いてあげて、これ大体一晩ぐらい、例えば旧来のスーパーコンピューターに流してあげると、例えば先ほどの一重光のエネルギーがどれくらいですとか、この物質は青色に光りますよとか、そういういろんな電子状態をこれ解析することができるんですね。で、僕ら学生の時はこういう量子化学計算っていうのはほぼなんか信用できなかったんですけど、最近はもう非常に性能がいいので、大体実験する前に、計算してから実験するということをやっています。僕らはですね、その大学が出たその技術をやっぱり世の中に役に立てたいということで、旧大発の、スタートアップ、キューラックスっていう会社を、作っています。旧は九州で、ラックスは
ルミネッセンスとかこう光るっていう意味で、まあ、九州を光らせようっていうので、キューラックスという会社を作っています。これ2015年に作りまして、今、大学の横にある福岡市の産学連携交流センターの中に会社がありまして、今、大体70人ぐらいで研究開発を、やっています。まあ、一部商品化が進んでおりまして、まあ、これから大きなビジネスに成長していくところかなというところです。はい。じゃあ、もうほぼ時間がないので、まあ、僕らがやっている分野っていうのは、いわゆる学際領域で、いわゆる化学とか物理っていう、カテゴリーのちょうど中間のようなところをやってるんですね。で、例えば、土屋さん、まあ、土屋さんっていうのは化学の人なんですね。で、ファティーマっていうのは本当に理論屋さんで物理の人なんですけど、それぞれがそれぞれの分野に閉じ込まってると、やっぱりイノベーションって起きないんですけど、この2人の違う、全く異なる分野の人たちが議論を無理やりすると、すごいイノベーションが生まれるっていうことを僕ら経験しています。なので、まあ、これから化学とか物理、エレクトロニクス、それからまあバイオテックっていう、まあ、いろんな分野との融合ですね、ここはすごく大事かなというふうに思っています。なので、皆さんも一つの分野だけ勉強すればいいやっていうんではなくて、やっぱりいろんな分野の、ことに興味を持って、進めて、ほしいなと思っています。最後、まあ、ラボのちょっと紹介ですけど、こういうクリーンルームがあったり、あといろんな材料合成ですね、をする部屋、それから物性を解析する、光物性とか電気物性を解析する、装置、それから、まあ、コンピューターなんかもあります。まあ、でも一番大事なのは、実は装置ではなくて、みんなでワイワイ話すっていうことなんですね。結局、個々人が持っているいろんな考えとかをこうお互いにぶつけ合うことでこう新しい発想が出るってことは、すごく僕ら経験するんですね。なので、やっぱ装置よりも、まあ、いろいろ変な人っていうか、分野の違う個性豊かな人が集まっていろいろと議論していくっていうことで、まあ、新しい科学のこうジャンプが起きるかなというふうに思っています。はい。はい。以上ですけど、動かないかな。はい。僕らがやりたいのは、まあ、無限の分子設計に挑戦して、新しいエレクトロニクスを開拓したいというふうに考えています。はい、以上です。どうもありがとうございました。Wow, Professor Adachi, thank you so much for this presentation. What exciting research and your passion for the subject can really come through. So, thank you. I think you've motivated many students who are attending today. 皆様、もし、質問あるいは、ご意見があれば、ぜひそのチャットボックスの方に、メッセージを入れてください。While we're waiting for questions, can I ask you a question, please, about sustainability? So, in the 1950s, we had black and white televisions, and the black and white televisions, most things you could take them apart. So, you could take the screen out, you could take the wood apart, you could take the metal apart. The only problem with black and white televisions were the vacuum tubes. How do you recycle vacuum tubes? Now, since then, every decade, the technology is becoming more complicated. You're using more composite materials. And the composite materials are often bound together. And so my question is, and it makes it very difficult to recycle these types of materials. I see. So my question is, do you think in the future it will be possible to use a design for disassembly approach where materials can actually be designed for ease of recycling, in addition to the complex, material uses nowadays, because it's a very difficult challenge. I see. I understand the point.
In case of the second generation iridium complexes, so iridium is so expensive, so many companies try to reuse the iridium. But our third generation emitter, basically, you know, the thickness is so thin. So 0.1, the material amount is very, very small. That is a very good point. So thin film device, the material usage, material amount is very much small. So maybe, probably we don't need to recycling, but another aspect is biodegradation. So if our material is basically organics, organic have a chance to decompose naturally. Maybe we can design the organic molecules that decompose after 20 years use. That is another aspect. Yes. So come back to the nature. Okay. And also the advantage of the organic device is that basically compared to the traditional electronics, all processing is low temperature. So the room temperature or even 100 degrees centigrade, not so high temperature. But in organic devices, they require a 1,000 degrees centigrade for processing. Mm-hmm. So that used many energy. It's really crazy story. So the, you know, the silicon solar cell, so it used lots of energy to make silicon solar cell devices. And it takes more than 10 years to recover the energy for device making. So, but organics, very, very low temperature process. We don't need energy for fabrication of devices. That is another good point. Right. Okay. Thank you. There is a very, I thought, a very interesting question. One of the audience members, they observed that you said that different companies are producing different types of organic EL. So the question is, do you mean that organic substances that emit light are different? Like, are there certain substances that are better than others? Yes, actually, it's a good point. And as I said, organic materials, molecular designs, unlimited. So depending on the company, they can produce many different materials. So then competition is so serious. So then technology progress is very rapid. So inorganic material is very much limited. Silicon is a silicon. Gallium nitride is gallium nitride, but organic, unlimited molecular design. So it seems endless game. Okay. There's a bit of a technical question here. It says here, let me see, Genji Tende Denka o oke ireru soba no zetsuentai de. Let me see, kakaeru kadai wa arimasu de shou ka? So are there any issues with the insulator, the plastic insulator that receives the charge that you talked about? Yes, actually, I said the mobility is around one, but still the one is not so high mobility. In case of the inorganics, the mobility is almost 1,000, 100 to 1,000. So we have to, possible, we really want to enhance the mobilities, 10 or 100. So then we can further improve the device performance. But of course, even with a present low mobility, the device can work. But maybe if we can enhance mobility, we can also find another applications. I'm not sure, but maybe for the CPU or another device we can use. Okay. There's kind of a fun question. You mentioned that chemistry plus physics plus electronics, I guess. Yeah. If you combine the fields,
that equals innovation. It equals spectacular development. And so Yokota sensei, he is a social scientist. So he feels very sad because he is not a physicist or a chemist. So he is asking, is there a way that social scientists can play a role? Is there a way that social scientists can participate? I think it's a good point. And not only a scientist, but we should collaborate with other other areas, such as social scientists. Scientific engineer always think the very traditional applications such as display or lighting, maybe social science, they can propose something new application. I really expect something new application. For example, in case of the medical doctors, they also want to use our technology for the eye surgery, or I didn't expect it, but maybe we can find something new applications. So, Yokota sensei, もう少し科学を勉強すべきだよ。いえ。ということで。No, I'm kidding. I'm joking. One other question I'd like to ask you is about commercialization, because you are a very unique person. You do laboratory science, but you also have a company startup. And so you have to think about the commercial application. Is there, in your technology, are there any minerals or chemicals that are in short supply that could make it difficult to create, to sell or to sell large amounts of the products that you create? Like, are there any rare minerals or rare metals or anything like that that could potentially limit the commercial development of your research? In our case, we have been using the iridium complexes, but now we are free from the iridium rare metals, and it's good news. So same thing happened in perovskite solar cells. So now the perovskite solar cell is very mature technology aimed for the commercialization. But perovskite have to use the PB, lead PB. It's a toxic material. Yes. And it's one of the big problem. And maybe if we can replace PB, so it's safe and more application we can expect. So, but at this moment, PB based perovskite show the best performance. So we have to overcome. Yes. So yes. Adachi sensei, we've come to the end of the time for today's BBS. We truly do hope to have you back. I'm so excited to in the future ride on an airplane where we have these screens that show us the world from different views instead of windows. So I hope that your research leads to a new form of air travel. That would be very interesting. Thank you very much for sharing your current research, and please come back again and share with us some more of your research in the future. Thank you very much for a great opportunity. Okay. So thank you to Professor Adachi for his presentation today. I'm going to pass you back to Hisakawa-san, who is going to introduce you to next week's brown bag seminar topic and ask you to complete a small survey that just indicates what type of topics you would like to listen to in the future. So thank you again, Prof. Adachi, and over to you, Hisakawa-san.先生、バレンタイン先生、ありがとうございました。